Assalamu alaikum. Iran Amerika abar zuddó cúru ói giyói. Onoráre aññí goto háilla hoilam, hoito fare hoyek góntar moiddé, hoito fare dui ek dinor moiddé zuddó abar cúru óibo, héen ekkán hotá hoilam. Tóile ehón zuddó abar cúru óiye. Amerikar Donald Trump hoódde, 24 góntar bútore Iran hoódde híanoré duniyaittú hoódde añára añzai felaiyum, héen ekkán hotá hoiyé. Ar Israilor moiddé zedún niki séna ókkol asé, hítara prostuti asé zuddólla bóliyoré, tará 24 góntar moiddé honó ekkán ogóthon góthait fare, zuddó cúru gorít fare, héen ekkán hotá hoór. Toi yián kiyólla héen goiyé óile, poristiti yián kiyólla héen loi yián goddé óile, Amerikar Donald Trump hoiyé dé, hoódde Hormuz fúnalir mazé ziín niki zuddó zaház ókkol zomi táikke, híinoré añára eskot diyoré bair goijjúm, héen ekkán hotá hoiyé. Amerikaye héntu zaház híinoré bair goríbolla bóliyoré, tarár ekkán zaház bútor mikká dhúker. Tarár sistemoré, radar sistemoré bondó gorí diyoré, honíkka nozané fán, endilla zedún sistem ókkol asé, híinoré bondó gorí diyoré, tará zuti zuti dhúker gái. Tóile Irane hoói fari baade, Irane hoódde, tuáñra entu bair ói zogói. Eén goiyóre dui tin bar cóngka diyé, cóngka donor baade yó tará dhúker gái. Tarfore Irane mizail hámla goijjé. Tarfore arekkán óiye dé Dokkín Koriyar ekkán zaház bair óibolla bóliyoré tarár, Iranor honó mesej nodiyóre, Iranor honó hotá nofúnaiyóre, ziyán telor zaház yián aiyér. Zettót aiyér, tarfore Irane híyanor moiddé hámla goijjé. Tóile Amerikaye hoódde, Dokkín Koriyare hoódde, tor zaházor moiddé hámla goijjé, hoódde aái, tui añár sáte zuk de, añára beggíne Hormuz fúnaliré kúli. Zedún decór zaház ókkol zomi táikke bair óito noder, hoódde tuáñra beggún aiyó, añárar sáte zuk do, hoódde añára mani Hormuz fúnaliré kúli. Héen hoiyóre Donald Trumpe hoódde asé. Kintu aijjó honó decé sára node, zuk dibo né náki nodibo. Tóile goto háilla Iran, ziyán niki Arob Emirat asé Dubai, Dubair mazé beci zuddó zaház ókkol, refueling tanker, hílla séna ókkol, mani lorasora beci dahá giyé, ar uçálama dahá giyé. Tóile Irane iín de asé gurindar moiddóme hóbor faiyóre Arob Emirator mazé hámla goijjé. Hámla goijjé dé kessú mizail ókkol dabi gorédde Dubaiye, hoódde añára kessú mizail intarsept goijjí. Añáráre honó hotá hotí gorí nofaré héen hoiyé. Kintu héçe ziín niki telor kua ókkol asé, telor kua hoeggúa kuar mazé hámla goijjé, híin dau dau gorí oin zolodde manúice deikké. Tóile ehón Iranor moksód óiye dé Arob Emiratoré e ziníc yián kiyólla maijjé goddé óile, hítararé mariyóre oinno decóre cóngka diyé dé. Mani mesej diyé. Tuáñra zudi añár biruddé honíkkare zaga do ba honíkkare añár biruddé maribólla bóliyoré tuáñra bol doódde óile, tuáñraró foriniti endilla óibo, héen hoiyóre Irane mesej diyé dé. Tóile ehón Arob Emirator mazé yó beci uttezona soler hoódde fúna zar. Tóile ehón Israilor modot loiyóre Arob Emirat Iranor biruddé zuddó goríbo dé híndilla ekkán acóngka dahá zar. Tóile kintu Irane hoitó saádde, zará niki añár biruddé zuddó goró, yáto tuáñra maçi bebohár goittó do, kintu tar foriniti beci hóraf óibo. Héen hoiyóre de asé Irane juab diyé. Tóile Irane Suprim Kaunsilor mazé uggúa tará boithók boiccé, boithók goríyoré tará yó mani fáisala goijjé tará ki goríbo de yían. Ehón Iranor mazé yó beci prostuti soler zuddólla bóliyoré. Ehón Irane ekdóm Hormuz fúnali kúli noder. Tóile Irane Hormuz fúnalir mazé dui sáittu duwá dak diyé, e dak inor bútore honó dec, honó kiyá añár bondú, añár cótturu honíkka nodhúkiban. Tuáñra Arob Emirator adda mazé táko, apatoto ekká nodhúkko. Héen hoiyóre Irane cóngka zari goijjé. Tóile ehón buzá zadde zuddó ibá beci bóyaboho óibo. Agami 24 góntar modde 2 sair 10 12 gónta giyói, aró 2 sair 10 gónta asé, hoito fare aziya raitiya beci bóyaboho uggúa zuddó óit fare dé endilla ekkán acóngka dahá zar. Toi zuddó ibár mazé ziín niki Donald Trump hoódde oinno decóre zuk dibolla bóliyoré hoór, toi ehón oinno decóre zuk dibolla bóliyoré Amerikaye plan ekkán gorít fare, ziyán niki false flag operation goríyoré honó ekkán decór moiddé boro ekkán ogóthon góthaiyóre, Israil de Amerika góthaiyóre, Iranor funot bazá diyoré Iranor biruddé zuddó lagai dibolla bóliyoré cesta goríbo dé híndilla ekkán acóngka asé bóliyoré bibinno midiya ókkole hoór. Tóile oinno oinno dec ki Iran, Amerikar sáte zuk dibo, híndilla ki onoráttu mone hoó? Kintu yiánor moiddé kessú kessú midiya ókkole gobecona gorédde, báfa sinta gorédde, hoóde zuddó yiánor mazé oinno dec zuk nodito fare. Yurop, endilla Arob doulattú kessú kessú dec dileyó, kintu héndilla kúlasa no dito fare, kintu Yurop hér de asé zuk no dito fare. Karon kiyá hoódde óile zuddó ibár moiddé Racia, Caina furafuri modot asé. Tóile tará zudi ibár moiddé modot gorédde óile, zuk dedde óile, zuddó ibá dirgódin foijjonto zait fare, zuddó soli zait fare. Tóile dirgódin foijjonto soli zadde óile Yuropolla bóliyóre, Amerikalla bóliyóre bicí mane ekká marattok hóti óit fare, tarár decót bicí cóngkot ói zaiboi, telor obáb ói zaiboi, lorasora gorí no faribó de héndilla ekkán obosta ait fare. Ar zuddó ibár mazé zudi honíkiye zuk no dedde óile, ziyán niki yar age Biyetnamor mazé Amerika forazoy óil, 59,000 foijjonto céna mara gil, Amerikar céna 3 lak foijjonto céna gáil óil. Obocéc taráttu héntu dáizo ói foijjíl, mani Biyetnamottú. Yíaiyó héndilla ekkán obosta óit fare bóliyóre bibinno gonomaiddyome, bibinno midiya ókkole hoó bula gorér. Tóile añára dekíyum agamite zuddó ó ki na, ar de asé hoddúr hotá hoti óiye, ar ki maijjé no mare. Zuddó ódde óile onora endilla notun notun hóbor faibolla bóliyóre cenel subscribe gorí face tákiban ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.